pesca principi partibus et potestatibus in celestibus per ecclesiam multiformi sapientia Dei, secundum prefinitionem seculorum quam fecit in Christo Iesu Domine nostro, in quo habemus fiduciam et accessum in confidentia per fidem eius, huius Rei gratia flecto Genoa mea et Patrem Domini nostri Iesu Christi, ex qui quo omnis paternitas in celis et in terra mandato, ut dead vobis secundum divitias gloriae sue virtute corroborari per scriptum eos in interiore homini, Christum habitare per fidem in cordibus vestibus, in caritate radicati et fundati, ut positis comprehendere cum omnibus sanctis, quae sit latitudo et longitudo et sublimitas et profundum, scire et sinam super eminentem scientiae caritate Christi, ut in te amini et omnem plenitudinem Dei. Dulcis et rectus Dominus, propter hoc legem David lepet, delinquentibus in via, dirigit mansuetos in judicio, docebit mites vias suas. Alleluia, alleluia. Tolite iugum meum super vos, et discite a me, quia mitis sum et humilis corde et invenietis requiem animabus vestibis. Alleluia. Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. In illo tempore, Iudei quoniam perisceve erat, ut non remanerent in cruce corpora sabbato, erat enim magnus dies ille sabbati. Rogaverunt Pilatum, ut frangerentur eorum corda et tollerentur. Venerunt ergo milites, et primi quidem fregerunt corda et alterius, pri crucifixus est cum eo. Ad Iesum autem, cum venissent, ut viderunt eum iam mortuum, non fregerunt eius corda. Sed unus militum lance latus eius operuit, et continuo exhibit sanguis et aquam. Et qui vidi testimonium perhibuit, et verum est testimonium eius, et ille scit quia vera dicit, ut et vos credatis. Facta sunt enim, hec ut scriptura imperetur, os non diminuetis ex eo, et iterum alia scriptura dici, videbunt in quem transfixerunt.
forsum corda. Gratias agamus Domino Deo nostro. Peregrinium et justum est, Dei cum et salutare. Nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine Sancte Pater omnipotens eterne Deus, qui unigenitum tuum in cruce pendente lanci aminitis transpigi voluisti, ut apertum cor divine largitatis sacrarum, turdentes nobis fundedet miserationis et gratiae, et quod amore nostri flagrare unquam destiti, piis est et requies et penitentibus pataret, salutis refugium, et ideo cum angelis et archangelis, cum tronis et dominationibus, cumque omni militia celestis exercitus, innum gloriae tuae canibus, sine fine vincentes, sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenissum caeli et terra gloria tua, hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, hosanna in excelsis. Thank you.
state totally spagata mundi. A new state totally spagata mundi.
Santi Evangelii secundum Ioana. In principio erat verbum, et verbum erat ad Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio ad Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprenderunt. Fui tumum Isus ad Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium verbet illumine, ut omnes crederant per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium verbet illumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eam non coniovit. In propria venit, et sui eam non receperunt. Quod quod autem receperunt eum, dedit eis potestatem filius Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et verbum